Mae'n rhaid bod mwy i'r lliw na'r llun. Mae'n rhaid bod mwy na holl parad. Dwi stam dy groen. Ydym wedi cyrraedd dref Llangefni. Tybed ble mae'r Gymraeg gael ei defnyddio? O, Eli, edrycha ar y Gymraeg. Wyt ti wedi talu am parcio y bws mini? Lwcus bod rhywun wedi cofio. Da ni wedi cyrraedd y llyfrgell. A yw'r gweithwyr y siarad Cymraeg yma? Dewch ni gael gweld. Sut mae siarad Cymraeg? Jyst ti eisiau hanner clwm. Diolch yn fawr. Beth am baned? Mae'r arwydd yn uniaith Gymraeg. Gobeithio yn y deisain yma hefyd. Cliw y dorf yn canu. Helo, oce. Yn da, croeso. Yn da. Ysgol y Graig i gyd. Yn da. Rhan chi Camador, ysgol dyn ni. Dwi'n bod o garman. Fy nghalon fynd yn hyn o fy ngwaliau. A lliw y llyniau nôl gytun. Mae'n rhaid. Just a peth. Be wyt ti eisiau bore yma? Gai hanner dwsin o wyau, please. Reit. O le? Ydy hein yn gynnyrch lleol? Yndyn. Reit, o lle print ti'n mynd i gael wan ta. Mae un o bala. A llall o'n hoteli. Gai un o bwchiali, please. A chroeso, Ceitad. Na chdi? Diolch yn fawr iawn. Ie, oedd y da sy'n dod ti. Pa un yw ysgol mwyaf? Gwybodau, yr eog. Ond y gablan. Rydyn wedi cyrraedd mwyaf y dref. Yn blaen. As ble mae'r golan gallu. Beth yw'ch swydd chi yn yr adeilad yma? Felly ni a dwi'n gyfrifol am y fenter iaith yn Ynys Môn. Da ni'n gweithio ar hyd a lled yr ynys efo plant, pobl ifanc, teuluoedd a cymunedau i sicrhau bod y Gymraeg yn cael lle blaengar. Pam ydych chi'n gwisgo proffodyn Cymraeg? Dwi'n gwisgo hwn mwyn amlygu'r ffaith bod fi'n gallu siarad y Gymraeg. Dyma ni'n Plas Arthur. Helo, oes gennych chi amserlen iddyn ni, please? Unol beth ydych chi eisiau? Yeah, please. Chi? Diolch. A dyna ni! Rydym wedi gorffen ein gwybdaeth o gwmpas Llangefni. Gobeithio eich bod wedi mwynhau. Cofiwch siarad Cymraeg. Bob amser. Mwyn cyrraedd targed Llywodraeth Cymru. Welwch chi fuan. Hwyl!